Saluton al cio, jeni vu dia via dio. Hodia mi volos presenti al vi ancora unu frenesan aferon kiu okazis al mi en Sidneyaj trajnoj. Se vi spektis mian plej lastan filmon, vi verŝajne memoras ke mi flanke menciis ke efektive tri frenezaj aferoj okazis al mi dum la jaroj. Do jen ancora unu afero por vi. Do mi volos ke vi imagu ĉi tiun situacion kaj unu momenton mi devas komfortigi min. Do efektive estis noktomezo. Mi sidis sur la dua etaĝo de la vagono. Estas preskaŭ senluma. La sola lumo en la ĉambro venas de mia ekrano de la poŝtelefono, ĉar efektive la lumo radias dise de ĝi. Ne, tio ne vere okazis. Mi simple volas prezenti interesan medion. Sed tio, kio vere okazis, estis tio, ke mi sidis tie sole. Sur la dua etaĝo, kiam iu juna viro eniris la vagonon. Tuj kiam mi vidis la viron, mi scias, ke io suspektinde ekokazos. Tio ĉiam okazas al Evildea. Eble mi estas tia homo, mia vizaĝo allogas tiajn homojn. Sed la viro estas juna, portas longan nigran mantelon, havas ĉapelon, kiu bone ombrigas la vizaĝon, kaj tuj kiam ĝi vidis min, ĝi ekmarŝis al mi kaj sidis apud mi. Kaj memoru, ke en ĉi tiu vagono mi estis antaŭe la sola homo. Do mi sidis tie ke mi volas prezenti kuraĝon en ĉi tiu situacio. Do mi simple sidis kaj ŝajnigis ke mi eĉ ne vidis ĉi tiun viron. Mi simple ludas kun mia poŝtelefono kaj la viro sidis apud mi eble dum sekundoj aŭ minutoj. Mi ne scias, ĉar mia koro estis bateganta, sed mi sidis tie kaj ludis kun la poŝtelefono. Kaj post iom da tempo la viro turniĝis al mi kaj diris: "Hej, hej, sal!" Kaj mi diris: "Oh, kio okazas?" Ĉar mi volas prezenti min kuraĝa viro. Kaj ĝi diris: "Ĉu vi fumas?" Kaj mi diris: "Oh, ne, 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 ne." Kaj efektive en tiu momenteto mi iomete maltrankviliĝis, ĉar mi pensis, "Ah, eble ĝi simple volas havi cigaredon." Kaj mi diris: "Ne, mi ne havas." Do la viro diris: "Bone, kiu estas via nomo?" Kaj mi diris: "Mia nomo? Mia nomo estas Evildea." Kompreneble mi prezentis mian realan nomon, sed por ĉi tiu filmeto mi diras: "Mi estas Evildea." Kaj ĝi diris: "Bone, bone." Kaj ĝi sidas tie kvazaŭ ĝi cerbumas mian nomon, kvazaŭ ĝi devas mediti pri ĉi tiu afero. Kaj post kelkaj momentoj ĝi diris: "Donu al mi vian monujon." Kaj mi diris: "Ne, ĉar mi eĉ ne pripensis la vortojn, kiuj elruliĝis el mia buŝo. Mi simple subite senpense diris "Ne," kaj mia voĉo preskaŭ iniĝis en tiu momento. Kaj mi simple diris "Ne," kaj ĝi diris: "Bone, ĝis," kaj simple foriris. Kaj mi pensis: "Kio la fek?" Mi atendis situacion, kie ĝi elprenus iun paranadon kaj dirus: "Donu ĝi al mi, al mi elprenos viajn okulojn per ĉi tiu klingo." Sed tio ne okazis. Ĝi simple ekstariĝis kaj foriris. Kaj mi memoras, ke mi sidis tie kaj mia koro bategis dum pluraj momentoj. Kaj kiam ĝi subite malaperis, mi pensis: "Ĉu tio vere estis la plano? Kaj ĉu tio sukcesis? Ĝi simple iras de vagono al vagono kaj postulas monujojn, kaj se oni donas, bone, kaj se ne, bone, ĝis." Ĉar tio ŝajnis kvazaŭ tio estis la plano. Kaj mi ne estis preta por vere batali, sed ankaŭ mia cerbo diris: "Fek al vi, estas mia monujo, mi ne volas disdoni ĝin." Sed tio estas tio, kio okazas al mi. Se vi ŝatis ĉi tiun rakonton, vi scias kion vi devas fari: ŝatu ĝin kaj venu al mia Patreon paĝo kaj donacu al mi monon, por ke en la estonteco Evildea ne estu tiom malriĉa kaj povas pagi al la ŝtelistoj. Sal! Donu al mi vian monujon!